Y Caminda di Cruz Bibo tradicional di ultimo aña, cu crucificacion dilanti di misa di Dakota, tin un bon dramatisacion e aña aki atrobe. Pastor Daniel Spila ta duna contenido spiritual na e interpretacion di e Caminda di Cruz aki y kico nos mester saca for di dje. Pues, esaki ta un oracion, un meditacion cu a keda representa pa nos por mira, pa nos por presencia locual nos Señor a sufri pa causa di nos picanan, pa motibo di nos picanan. Pa nos por mira ki prijs Yiu di Dios mester a paga pa nos desobedencia na Dios su mandamento, na Dios su palabra. Esaki nos ta medita. Nos ta medita tambe cu Señor mes a tuma nos culpanan riba su lomba y a carga cu nan y riba cruz el a cancela nos debe, el a paga nos debe, el a cancela nos culpa. Esaki ta Diabiernes Santo, ta un dia cu ta un dia di salbacion, un dia cu ta kita for di nos lomba e peso di picanan y cu ta debolbe nos inocencia. Y esaki tabata, pues, Caminda di Cruz cu nos a celebra. Pues, e personahenan representa asina den bibo, sin duda a yuda nos a traslada nos riba Cero Golgota, riba Caminda di Cruz, di tempo ey y yuda nos mira con horibel tabata e sufrimento di Jesus, con cruel tabata su morto. Yuda nos tambe pa nos cambia nos curason, pa nos no provoca sufrimento na Yiu di Dios cu nos picanan y pa nos bira mas misericordioso tambe pa cu otro. E pueblo di Dakota y diferente persona di diferente parti di Aruba a acudi bastante generoso, tabatin bastante hende cu a acompaña Caminda di Cruz y tambe medio di comunicacion cu a permiti cu otronan cu no por a bin por a sintonisa cu ne. Nos ta contento, nos ta aprecia tanto esfuerso di esnan cu a representa Caminda di Cruz como di pueblo cu a participa. Ya ta 8 aña caba cu ta participando den dje.